استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه على ما نوى به شيخنا الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan sunat hendaklah engkau sediakan pada ketika hendak tidur itu sugi dan cirik. Cirik itu bahasa kitab artinya wadah, sagan baudu. Jadi sebelum guring itu disiapkan sugi. Sugi itu siwak atau sikat gigi. Maksudnya hendak guring itu muntung ini kita berasihi dulu, dan kena bangun guring kita berasihi juga pulang. Sebelum guring kita berasihi ya wajar-wajar lah. Apalagi guring betatai lawan kawan gin sudah kada bagus. Mun bau muntung, bau jaring, atau bau nang kada nyaman diberasihi dulu. Kena bangun guring pulang iya juga diberasihi lagi. Nah, memberasihi muntung gigi hukumnya sunat. Dan cirik artinya cerat apa? Curat ke cirat? Cirat. Nah, cirat di orang hulu sungai cirat. Teko, ya kan? Nah, teko. Tempat air sembahyang orang bahar itu kayak itu budu betuang. Dan tuangannya tuh kayak teko. Jaka bahasa kita Banjar tuh banyu di poduan tuh ada kada sudah. Munnya balum ada isi dulu mun balum guring. Ya kah bujur juga pang lah. Tahu guring aja bangun kena abut mencari banyu. Emun beudu aja busiah mandi wajib. Banyunya dada ya nang turun tuh ke tanah ba apa jeneng bini begulung beganti tayamum nih begulung di pasir. Nah ja kucing beguru lawan unda am nenek. Periksa lo banyu ada kada. Periksa dulu napa tempat wudu ada kada. Periksa dulu kompor pajah kah menyala. Periksa lolontang, periksa lawang, semua itu hukumnya sunat. Karena bilanya ragu-ragu mengganggu juga. Kompor tadi menyalakah sudah pajah kah? Menyalakah pajah? Jernang bini kedusa dipikirakan. Kayak pajar aku jar. Jadi jenang bini kedusa dipikirakan. Kada aku nih kompor tadi menyalakah pajah kah? Bah kadusa jenang bini. Kenapa jenang laki? Kita aja kada bisa kompor jenang bini.
asa keingatan bisi kompor. Jadi lalu timu terpikir datangi dulu bila ragu-ragu ke dapur, lihat tiba nyala kada. Munyakan benyala berbahaya lah, api jurang keluar. Di mana apinya jar kuciak inya nih betakon. Kata dapur seorang habis separuh sudah. Orang lihati dulu ke dapur. Ya kalau lampu HP kan cahaya nih jangan tapi jauh disiapakan nih. Kada apa-apa mu siapa aja bakajut timbul begagap tahangkop keluar kamar mun sintar atau lampu HP ada juga tanyaman juga sedikit. Juga sama tiap hadap mana situ jar di pehumaan kita nih berdua jar. Nah tak pehumaan sudah bukanya. Jadi persiapan kalau pina ya Allah lolongkang liati kenapa bapak mau lolongkang belum betutup seorang guring pina diangkat maling. Sebelum guring tuh lawang garasi dilihat dulu lawang garasi kah hendakan kendaraan hendakan mobil karena itu mengganggu bila ragu-ragu betutup kada terganggu guring. Lihati dulu kendaraan ya kalau dilihati dulu naik ke sudah kendaraan kada kah mengatakan aja hukumnya itu sunat. Nah, dan sunat engkau niatkan pada ketika hendak tidur itu atas bangun pada tengah malam karena berbuat sembahyang tahajud atau paling kada karena bangun dahulu daripada waktu subuh. Jadi sahaja ku guring mudahan bangun tengah malam atau sahaja ku guring mudahan bangun kawa menggawi subuh minto ya lah. Kada tengah malam bertahajud subuh barang jam 2 bangun. Nah biar paling kada toh witir serakaat misalnya ya kah mbah kawisi boleh kaisi di kamar mbah apa aja nambini mbah kami nalaya mbah tupang aja nambini ya mangamihi kami pulang ya. Jadi bangun sebelum subuh guring nih. Karena napa? Supaya engkau kerjakan sembahyang subuh itu pada awal waktu atau di dalam waktu. Ya kan? Nah jadi guring pulang udahan bangun tengah malam. Apa betengah malaman? Ibadat. Apa ibadat nangharap tengah malam? Sembahyang. Apalagi istighfar. Wabil ashar hum yastaghfirun. Minta ampun aja lawan Allah Ta'ala. Malam itu Allah di sepertiga yang terakhir berkata kepada seluruh manusia, hal min mustaghfirin fa'aghfiralah. Mana-mana orang yang minta ampun tengah malam ini, aku sudah siap mengampuninya. Mana-mana aja Tuhan nang orang nang minta ampun nih tengah malam, mananya orangnya aku sudah siap mengampuni. Mana-mana orang nang hendak ampih menggawi dosa, minta tolongi aku akan menolongi. Mana-mana orangnya nang meminta berdoa memohon kepada aku siap sudah mengabulkan doa dan permintaan. Tengah malam bangun, doa tentunya doa nang bagus-bagus. Pertama minta lawan Tuhan ilmu, nang kedua minta amal, nang ketiga selamat dunia dan akhirat. Ya kan? Minta ilmu lawan Allah, minta jua amal, minta pulang selamat dunia dan akhirat.
Kadanang mintu aja tah, ya Allah, ulun ini miskin. Jangankan nukar wadai sikat gigi aja kada bisi. Jangankan lampu semprong aja kada kau nukar. Ya Allah, ulun tengah malam bangun pian berucap siapa berdoa aku kabulkan. Sekarang ulun datang tengah malam berdoa lawan pian, bari ulun duit dengan mudah. Bila begawi lancar urusan, bila berurusan dapat hasilnya. Minta lawan Tuhan itu jadi utak. Diutak nang sembahyang tahajud nih. Nang paling bagus doa itu minta mudahan dapat ilmu. Nang kedua dapat amal. Paling kada yang ketiga selamat dunia dan akhirat. Tiap malam ya nang lalu kita disuruh ihdinas shiratal mustaqim, minta lawan Tuhan ihdinas shiratal mustaqim, ya Allah beri petunjuk kami ke jalan Engkau yang lurus, yakni jalannya para nabi, jalannya para rasul, jalannya orang-orang saleh, jalannya orang nang bujur, yakni ilmu dan amal. Berapa kali? Ya 7 kali kah sujud terakhir dibaca ihdinas shiratal mustaqim, ihdinas shiratal mustaqim, sampai 7 kali. Nah, kenapa jadi ilmu nang dipinta kada harta, walaupun harta dipinta juga, tapi nang utama ilmu, karena jauh taharat ilmu lawan naba harta. Kenapa jadi amal nang dipinta, amal kebaikan nih, karena inya nang jadi kawannya nah. Kenapa jadi minta selamat be ilmu be amal, nang iyanya kan selamat pulang. Mun ba ilmu ba amal busia kada selamat matinya nih, kada be iman berbahaya. Be ilmu ba amal selamat pulang. Doakan jua bini, doakan jua anak. Nah minto jangan soranganannya, ya Allah ulun aja Tuhan ay bini ulun nang guring tu jangan. Kan doakan jua. Minta supaya dapat ilmu, minta supaya dapat amal, minta supaya dapat selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan khususnya Banjarmasin, kita orang Banjar, mudah-mudahan mau menuntut ilmu dan ma'amalakan begamatan. Ilmu yang dimaksud mudah-mudahan ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang bermanfaat yang dimaksud ilmu yang ingin supaya di akhirat itu nyaman. Di utak itu aja. Ilmu yang membuat kita sadar dan paham hendak nyaman itu di akhirat itu aja. Adapun di dunia ini semenyaan kita gunakan sagan akhirat apapun. Nang beisi pangkat sagan akhirat, nang beisi harta sagan akhirat, nang beisi kesehatan sagan akhirat, nang beisi apapun sagan akhirat. Di sini dibari orang kakadakah tetap berbuat baik. Di sini dipuji orang kah dihina orang tetap berbuat baik. Di sini nang di sini dipuji orang kah dihina orang kah tetap kita berbuat baik. Dibari orang kakadakah tetap berbuat baik. Kenapa? Ada ilmu akhirat udah masuk dalam pikiran kita. Ada ilmu akhirat udah masuk dalam hati kita. Nah mudah-mudahan ilmu akhirat ialah ilmu yang mu'tabar, udah diterangkan berulang kali. Ini seperti wasiat daripada ulun kepada pian-pian seberataan agar supaya menuntut ilmu nang bermanfaat.
Jangan menuntut ilmu nang kada bermanfaat. Artinya mengutamakan ilmu nang bermanfaat. Maksud ilmu nang bermanfaat nang diutamakan ilmu nang meolah hati kita itu akhirat. Dan jadi tujuan kita adalah akhirat. Adapun ciri orang nang tujuannya akhirat, berbuat baik itu dipuji atau dihina kada masalah, dibari ataupun kada masalah. Selalu berbuat baik dengan ilmu nang ada, dengan pengetahuan nang ada. Nah, lalu ilmu itu didapat nomor 2, ini model wasiat, mendapatkannya lawan guru. Ilmu tadi, dan kitabnya harus mu'tabar dan mu'tamad. Mu'tabar dan mu'tamad. Kitabnya itu dari guru, kemudian guru tadi dari guru lagi, guru tadi dari guru lagi, guru tadi dari guru lagi, sampai kepada pengarang kitab. Jangan sampai akhir zaman kena membaca kitab tapi kitabnya itu kada sampai, apalagi bertentangan lawan yang hak dan yang benar. Ini hati-hati. Ada kitab ngarannya ini, sekali dibaca ujung-ujungnya ada sembahyang. Pokoknya sembahyang tuh masih menggonoli luang burit. Amunnya sembahyang lagi gonol luang burit, jadi mun kada sembahyang halus aku akon gonol nyaman beol. Mun halus luang burit batu tasusulait kusut ta pulang bulunya nih tuh aya pahanak beol ya nang anu kotorannya tuh hingga paget aja terus sekali diperiksa bulunya kusut, bulu burit kusut, kayak pi kambayangakan bulu burit kusut. Kitab-kitab fikih misalnya Parukunan, kitab-kitab fikih Sabilal Muhtadin, itu misal. Ada kitab nang bapina belainan lawan Sabilal, akan usagin baik umpat Sabilal Muhtadin aja. Ada pina belainan lawan Parukunan, akan usagin nyata selamat. Kenapa? Jauh ta'alimnya datu kelampayan. Itu. Jadi jangan terpengaruh dengan istilah-istilah agama. Jangan terpengaruh dengan bahasa ahlus sunnah, salafi atau lain-lain sebagainya. Nang penting nih kitab nih dari guru, guru nih dari guru, guru nih dari guru. Benar apa enggak? Ngaku ahlus sunnah kadang-kadang enggak ahlus sunnah, ngaku salafi tapi enggak salafi. Kasihan umatnya Rasulullah. Jangan sampai kita menangiskan Rasulullah. Kalau bisa kita yang menyapu tetesan air matanya Rasulullah. Kalau bisa kita yang membelai hatinya Rasulullah. Kenapa kita yang bikin nambah nangis Rasulullah, nambah sakit hati Rasulullah, mikirkan umat banyak yang sesat. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang mu'tabar, ilmu yang sanadnya itu sampai kepada pengarang, sampai kepada Imam Nawawi, sampai kepada Syekh Ibnu Hajar, sampai kepada Syekh Ramli, sampai kepada Imam Al-Ghazali. Perlu diketahui, ada sudah isu berkembang, fitnah berjalan, Imam Ghazali dikatakan syirik. Kitab-kitab Imam Ghazali itu mau disalahkan. Katanya Imam Ghazali itu musyrik, syirik. Imam Ghazali itu
pangkatnya beliau qutubul ulum, presidennya seluruh ulama. Kalau bidang keilmuan tidak ada satu orang pun yang memegang ilmu yang melebihi daripada Imam Al-Ghazali. Qutubul ulum, diakui oleh ulama-ulama. Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Orang yang menghina Imam Al-Ghazali, apalagi memadahkan syirik, yang menyalahkan aja sudah nyata jelas, sejarah punya catatan. Ada seorang guru menyalahkan Imam Ghazali dan menghina Imam Ghazali. Dia mimpi. Kebetulan mimpinya ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah marah sama ulama tersebut. Dihadirkan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Pada ketika itu Rasulullah menyuruh kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali untuk baca kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Manakala sampai kepada karangan Imam Ghazali, cerita baginda Rasulullah, Rasulullah senyum. Rasulullah gembira luar biasa. Betapa hebat susunan karangan Imam Ghazali menceritakan kisah diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya katanya Rasulullah itu ada orang yang menghina, yang menyambat, ya mau dipukul, mau dicemeti. Abu Bakar Siddiq pun meminta syafaatnya Rasulullah untuk dimaafkan, tapi tetap hukuman berlaku. Cerita itu kemudian itu ulama dipukul pakai cemeti. Yang anehnya dia bangun, bekas pukulan itu masih ada di belakangnya. Tapi dia taubat kepada Rasulullah, taubat kepada Abu Bakar. Saat taubat itu dia, lalu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an minta syafaatnya Rasulullah. Enggak bisa kata Rasul, pukul. Janganlah kita menghina, jangan menyalahkan. Ya kalau mereka menyalahkan juga sudah, lana a'maluna walakum a'malukum lakum dinukum waliyadin. Ente anak-anak, karena ente adalah lakatan, adalah anak-anak. Jadi mudah-mudahan kepada jamaah sekalian, jaga umatnya Rasulullah, minta ilmu kepada Allah, ilmu akhirat. Jangan ilmu nang utak tuh dunia aja. Bila kena apakah dunia aja nang diutak nih. Akhirat mintuna. Nang diutak nih akhirat surga. Dunia ini apa dah? Tukang napanya nih berasihi masjid, ya Allah berasihi masjid, apalagi memberasihi tai cacak, itu pahala di akhiratnya bidadari kena menyasahi nyawa. Jangan buka itu di akhirat, nyaman nyawa tukang sapu berasihi masjid. Nah, panitia dan pengurus masjid pasti aja njolongi duit. Itu suruhan dari Allah. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Bare hasil rapat sesuai pendapatan. Mengasih kepada masjid berapa kemampuan. Nah, si tukang sapunya ini kudu samikirakan nang itu. Di bari urang kakadakah menyapu tahi cacak tuh sekong bidadari. Jadi lalu inya menyapu masjid sebulan sekali. Kenapa aja nang kawan? Supaya banyak tahi cacaknya dulu jar. Sikong bidadari. Jadi tahi cacak sikong bidadari diupah Tuhan. Oh maka ada kabibidarian 100 tahi cacak 100 bidadari kena mengulilingi ikam. Amun tahi lancung tegonal sedikit bidadarinya. Amun tahi sapi nata lamak sedikit bidadarinya. Pak lagi. Maksud aku nyamannya kena hidup di akhirat. Itu ilmu akhirat namanya. Nang jadi besesapu ini, beberasih ini lil akhirah.
Tapi panitia masjid pasti mikirkan. Ini orang makannya perlu, minumnya perlu, dikasih. Tapi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Cuma si tukang sapu jangan mikirkan itu. Yang penting kerja. Ada tahi cacak sapu. Nah, mencari orang-orang nang lil akhirah perlu. Nah justru itu mudahan kita dibukakan Tuhan hati menuntut ilmu akhirat ya Rasulullah. Nah itu tuh iya kan. Jadi karena mun semuanya anak hadir nih dan masyarakat menuntut ilmu akhirat ya Allah jadi nang apa aja insya Allah kan nang mempermasalahkan apa-apa, yang penting kerja, yang penting gawe. Dan siapa aja nang menggawi inyak ada mehiri, yang penting bagus. Mudahan. Dan yang kedua aku pesan, kalau mengaji ilmu, mendapatkan ilmu itu janganlah kita mendapatkannya dari seorang guru. Nang guru itu di mana bulihinya di mana bulihi, dapatnya itu di mana? Ilmu dapat dikuaci. Al-ilmu al-mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Nah, amalnya pulang jangan sampai keluar daripada kebenaran. Jadi amal nang ikam dapat tuh dari guru dari guru sampai ke Rasulullah. Ilmu nang ikam dapat dari guru ke guru sampai ke Rasulullah. Imam Bukhari itu terkenal hadisnya sahih karena beliau itu anwa'an beliau jaga. Saya ngambil hadis dari ini, saya yang ini ngambil dari ini dari ini sampai ke Rasulullah. Dan ini orang-orang yang memegang hadis semua siqah, orangnya bisa dipertanggungjawabkan, ulama, soleh, wali, semua mereka itu. Lalu hadis Imam Bukhari itu sahih. Tapi sekarang zaman ada lagi yang bilang bahwa kitab Bukhari itu nggak perlu dipegang. Zaman udah terbalik udah zaman. Kitab Bukhari padahalnya kada sahih lagi. Nah, mun nasi Bukhari ayuha padahal kan nggak ada sahih. Nasi Bukhari ini masalahnya kitab hadis sahih daripada seorang ulama besar Muhammad bin Ismail. Mudah-mudahan kita harus teliti sebelum membeli. Jangan sampai kena dapat ilmu bahapal. Jangan terkecoh dengan istilah. Karena kebenaran itu memang susah untuk didapat. Kebenaran memang susah untuk didapat. Ikam barang asli itu ngalih. Tapi kan ikam tahu serangan, nang asli itu pasti ada ciri, iya leko. Nang palsu itu ada ciri, iya leko. Pina iya asli, ada cirinya palsunya masih. Ya Allah. Apa jurang ini pokoknya nang palsu tadi. Maka HP ka palsu ya Allah. Nah, apa tuh ketahuan aja mana asli mana apa? Mana palsu? Aspal asli apa palsu? Super jarum super, jarum jarang di rumah, super suka pergi. Singkatan jarum super. Kalau soal singkatan tuh bebinian nang ahlinya. Nah bebinian ini ketujuh menyingkat. Paham? Jadi apabila ada amalan ikam gak ada bisa sanatnya, bahaya kena duduk di hutan, bepijim, menyendiri, tanpa ada kawan. Hadang dulu. Jangan ke situ dulu. Karena dengan cara itu jar akan sampai kamu kepada Allah. Seorang bebinian.
seronganan di hutan padang kadap. Assalamualaikum. Bejahit di kepala sini, bebuka. Hantu ini bahasa assalamualaikum juga. Bujuran. Kita nih baca ayatul kursi diiringinya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha hantu. Rupanya ini sekolah juga sako. Hantu ini. Sampai wala ya'uduhu hibbuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Wala ya'uduhu hibbuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Hafal hantu. Menceleng tuan rumah ngapa kajut. Hantu hafal jadi hantu. Matanya lah ya ham. Kadalah loco juga hantu nih sekalinya lah. Nah, amalan tah hadang dulu. Puasa siang malam, siang malam, siang malam. Wisal nih. Datang di mana? Kada Rasulullah menyuruh kayak itu. Siang puasa, malam puasa, siang puasa, malam puasa, siang puasa. 3 hari 3 malam puasa supaya melihat alam sebelah. Nyatanya melihat alam sebelah mati. Kada. Nah itu amalan nang kada sampai ke Rasulullah. Kita nang bungol nih ihai. Ya. Loco juga lah. Ada puasa nih, puasa apa? Puasa apa ngaran ini tujuan pokoknya malam puasa, siang puasa, malam puasa 3 hari berturut-turut. Insya Allah kena melihat hati orang alam sebelah. Kenapa melanggar agama wasiat itu? Utas pacul, yalah. Kakalung pacul, gigi amas pacul. Amun kada mudarat, mencagar mudarat jangan. Mungkil pakai linggis sidin, mambil gigi amas nih tuh. Nini barangnya sidin, aku anak mambil berkat. Mambil berkat, kenapa mambil berkat? Mehungkil lawan muntung orang, maka mayat ini melawan orang. Tahu tuh rasa. Ya kamu kada mudarat ayo ha. Ya kalau orang hanya mati itu kalau diikat apanya nih muhanya nih nah supaya muntung jangan benganga. Nah siku-siku ini diminyaki minyak lamak sedikit supaya kawa di apa digegerakakan toh supaya lama tangan nebatis. Syed Ahmad Al-Badawi ya nang mengarang salawat khusus dah ya kalah jadi baca orang dah mati meninggal sidin karamatnya sidin nih mandi seronganan ya bah mandi seronganan bah mati meninggal kita sekolah biar karamat juga nanti higa berpikir bangun misalnya kita maka pulang ambilkan bang gayung ya ambilkan bang sabun ya lah bisa buka saku kita katahu karamat keluaran di sini anak mandi dulu nah tuntung berapa sih di kapan ya apalagi perbendaharaan di waktu mati. Nah jadi mun urang telah hendak minta puji indah minta hina hendak dibari kada hendak kada dibari saapa dah mbah mati. Guru ulun berwasiat guru bahwasanya bila ulun mati maka tolong patak lawan kulkas nang ada karena ulun hendak berjualan es di kubur. Apa jua ada harapan dikabulakan orang pewasiat ning itu. Ya Allah. Berjualan es rupanya. Nah jadi 2 rakaat bertahajud nih tuh nanti bawa bulik sekalinya tah ke akhirat kelak. Nah mudahan nih nah kita nuntut ilmu nih nah mudahan kita ada bisi juga kenyamanan di akhirat.
Mudahan orang nyaman-nyaman di akhirat. Seorang ada bisa kenyamanan rugi ya hidup. Ya Allah, ini ada juga kenyamanan di akhirat. Ya Allah, barakat ba'amal, beribadat, namin tutup. Ulun sudah mempertimbangkan seadanya bahwasanya malam Ahad kena kita pengajian perai dulu. Dengan alasan kalau ada nah hendak tulak ke sekumpul haul di Kubah. Karena acara besarnya haul malam Senin. Biasa di Kubah, di musalla sama di rumah. Nah itu. Jadi hendak tulak kapian hendak ada tuh urusan pian. Cuma ini supaya jamaah jangan bingung, jangan apa-apa kita bakalah lawan perguruan. Maksudnya artinya wajar aja ya kalau orang yang kita muliakan dan orang yang kita sanjung dan kita bangga-banggakan. Haul itu kalau secara umum di Indonesia nang manusia paling banyak cuma hadiri Martapura sekumpul. Bangga kita punya ulama besar, orang saleh, kekasihnya Rasulullah yang akhirnya dicintai dan disayangi orang. Dulunya musuh, sekarang jadi kawan. Dulunya menghina, setelah melihat bukti jadi memuji. Alhamdulillah, barakat beliau maulid mengeluar. Mana orang tahu di maulid? Dibaknya kada tahu, burdahnya kada tahu, hapsinya kada tahu. Pokoknya santai banget ke bang saudara. Orang bermaulid bahari bersandar di tihang. Suapi untuk. Alhamdulillah wah ini meriah memuji Rasulullah, barakat jelas beliau. Beliau punya perjuangan yang luar biasa. Nah mudah-mudahan ya Allah barakat beliau kita dapat syafaat. Orang-orang yang datang haul di mana-mana aja pasti mereka yakin bakal dapat apa? Syafaat. Jadi orang yang dapat syafaat itu ya orang yang insyaallah ada tuh keberkahan hidupnya. Insyaallah ada keberkahan hidupnya. Nah itulah. Jadi malam Ahad kain aja perai tah. Tanggal berapa tuh 4 lagi nane. Nah ya ini itu jangan perai. Mbah tuh perai terus ya. Ya, jadi malam Ahad tuh aja sekali itu perai mbah tuh pengajiannya pulang. Nang lainnya kan ada perai malam Ahad tuh aja nang perai. Karena kada dalam terganggunya pengajian. Arti kada jua apa istilah terganggu, artinya ini semenyaan kebaikan gitu aja tuh. Kada ada bab terganggunya kada ada. Jadi malam Ahad nih akan datangnya perai itu. Jadi dan mungkin petugas-petugas pengajian juga punya tugas untuk membantu di sana. Ada persiapan yang lebih awal yang harus dipersiapkan untuk memudahkan acara di sana. Nah jadi minta ampun, minta ridha benar dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita dapat syafaat daripada Rasulullah, dapat syafaat daripada wali-wali Allah, dapat syafaat daripada guru-guru kita, dan mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah dunia dan akhirat. Afdhalul